chigavana abantu abarayi president na bali bayikire ko bera abarayi for long time but can embrace the youth systems in a way that bachaka go kora gende kurukwa bachaka go believe ngabasaye mbabwate oburayi inje ndi ukura nakibara akole ndeki bachaka kora mentorship yabasaye ese chief forum kirchabo onye kwa anu MP onye ese kamati iri yawe ukura so MP ido CDF manager ne chigasi chinde che appoint abasaye number 2 no chikanisa cheito itake checha ku impress abasaye so burayi inda bato abasa bato confidence not only that no nyense itabarayi tochora no murayi wense kira so de serikali ade serikali abasaye nabangina pa point abasaye ese birogebi inde babekere abantu bakubakonya babasire abasaye banyore bali arrestia witness into yogina ali arrestia abasaye abange they have the potentials abasaye abange babwate uweso enene nilinga ki tutranyora abarayi bakubabwata okoboko ne baba motivate kware ngoso motore story ya the best neurosurgeon Garengo Moke was performing poorly. Wakini mamo mwabo akamubwata okoboko n'abantu bandi bakamubwata. Now he is the best neurosurgeon in the world. That's how it is. Kware nonye murayo wense kokwe president Ruto. Garengo Moke abarayi bamubwatirete. Babo Moi Kibaki Uhuru mpaka sahi ajire ko murawe umwense. Ikwe no mugafa no tuwe kisiga. Kira jage to ko burayi. Murayo kwa Raila Odinga amubwatete ko nchingeni akamwo kiro kyo meya kyo kansora gocha kira jite gusiga abarayi bana bamubwatete mpaka abero murayi. So equally notakira basa abarayi abanda banene babwatirira abasaya aba. Baba support morally baba support in all way in terms of advice inda basa bairi araisi ebiego biri babwate yoborai baranya ku exploit ese yoborai ngo abarasaya barabara tubwate bo yes kira ni amagani y'abananchi baganete abare birogo ba abasaya ntubwata bange sana birogo lakini amuna aba MCA beto bachorera bange sana abasaya. In one way or the other amparikirania amarengo y'abananchi abo bali babachorete nende amachikunaro a Kenya osaye arnyenjaro siri in a way that tonso kwana buraye bubwe MCA tarabe kubuya bakomosaye ochorwe kiroko aranya kolega asimneta kire yokonyorega sinyingo mosaya akora uno muraye we MCA ekora no oversight and to have proposals proposes you chira so mugavana ro what the mandate yoko allocate project so jo somo ndo based on the proposal so ko nyora bona aye muno mu eshimiwa ibintu byo kwanya we propose in break to sphere iro second financial year o se financial year chinde o se binde birakoro o se bi etigwe ne bike o se binde mbiribiya kware o se mbiri ku market so nakikonyora basa bange para MCA para nya koregasi to that extent to that way so ntakere to introduce chikuri to na Kenya in a way that to korege World Development Fund to bekechi bese asa ba MCA nera bwate 50 million to anya kumo rank with the performance una tukoranga ba MP na ba governor na ba neji president neji women rep with performance because babwate kiti kikumoro kira benchmark so mo again kyo oba MCA excuse one baka they have gone to a far away by they must either bow down to somebody ba musasi ba tukamenze osebe kere to an extent whereby abanda kuibiza kwa sawa nanchi because ebintu ba proposed ba promised abantu mbara akorerwa osebo cha ike ground alige linga kya mandakora usonye pare arosiwe trans to that standard because about wese ko nyaro serbe ko manyene atumeretwe contractor arosiwe para trabeka likarabati contractor arosiwe para trabeka drainage beta kaire so ko nyoranga you the person who has performed is not you, is a contractor bona ayoko nyoranga ayogutu na mainanchi bakubulia para wakinira wanyeko so ko nyoroko ko ba at a wrong side as an MP. So what we need to do is this. I feel like na kingo chikonyo already bakali ko chikobo murai tutoke tuliginchera na ba MCA na baba tuare a kit so that you can be attached to your work
elio kortana maokabo naba MP bako bataji na their work of the use bagutumia kibasiabo cha CDF fund. Yes. Bwana nkubuli onyabo mbarakirani wateire na basaya batubige tubura imbarakirani amagendo na kirendo muragendo na basaya ngochwikirani bona abo muri swali kujaligia nekure kemno musaya bono since mno MC umete ngatubati ekit number 1 into tekere kokora nili kwenishuwa nga chi proposal chia o proposal chi se government se county government eji proposal number 1 chi okuno mwana inchi igene nteketangani ose chichie affected tu mwana inchi onye ne para koros ne para elie umete nga ya chandira bana inchi ona amajokorosi sabantu bawonsora nyenyo anyo onye nyegitale korosi nyegitale sabantu banyo onye ne market korosi o propose ne market elie umete nga ya cater for our people so that ebinte bi nayo monyene ko bisuguma bya koru onye ntoko nyago suguma tebi abana inchi bago batebe nga bano njibito na propose nebi ebinde na propose na biebi umugava na mo tebi na biebi tarankorera abana inchi ninchi timbo atikende inchi na irite bintu bino na biebi na baroke onye na maandamano abana inchi basoka maandamano inde amandero akorwe because you were appointed to bring the development into your area onye kwarorenga there is abaraya babanene babona kwa mandero bali ko the way you ne otakerte inde no otakete abana inchi bawo bakulangira mandero igwa mugwanendera bo make sure nga abana inchi bawo kwa ba influence fulinga mandero aya tarakuro ko ba intara sukuma tarakuro because umugavana ose executive committee county government etrankorera amandera muna na batebeti na ba propose it. So you need to raise your voice to bo muoba what we have with our MCAs bara boba obuoba na bu aduye nene ya mandera onye kokochor koro muoba itko ndio rewa mandera no ko be kumega wakino onye kokochor koro moremu ko face the governor you face these leaders head on coalitions abantaba amandro kunyonyora at your place because no yomugavana ajaje amaketi ajaje kuyikuri chikura gabo we komotenga mugavana gangu atu promise ngeke na begide bindeto be correct bono kiyo chikotebe abantaba onye bakatora bosoko yes tukiri gabo abo tanyoro moti mokoma ke monjo murigeria tukoirana tugandira ni sabasenchira yo boikira Omugusi bono lishirika lya obwanjetiria Getembe Television Network amana Getembe FM nigo lyakoretero bokorere bwaye gochangina sore tutarere imiye nyomberia Uhuru Towers lirongo litangani asebale kuruchinsemo cha Kisii kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor elio tunyara ko batogosangamo naye na gokinanya bunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyama mugusi. Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sibia komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asedi golidense kegima mbambwate nsema sabana bakubutera nabo igokogoserelia obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikirano wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imejo mu Kisii asamagacho a Uhuru Building aselirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabukonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo nabukonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe.
I am the chief dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Karibu nende homo higeria haso moroverio tugende tukwanira abasae noburayi hoyo anenurengete abarayi abasae haigaime yorongo bwagusi nelitiko lya rero nigo turi no musae boigo okoriye hekirugo haigaime ye county ya Kisii homes Kinyanga unenjere mo tukwanira umuroverio wa basae karibu nende umuski Asante sana. kubuli no yomo kwagendete kuriye kirugo ky'ubumsie asegodiye nyatiko. Yes. Ngiki kya gusukumete. Iyo ndikia gusukumete number 1 kuriye kiro kiwe MCA wanyate quad. Into na roche nkilinga gap nero yoburai. Ne gap yoburai eroro elinga ki abantu baito bakuboke kemambi bakachikura. Nikira bakire chikura babwate marora manene y'ebintu bateke bakuru. Twachora abantu twachorire bali gukora ba meet expectation y'abantu aba nonye 50% nonye 40% konyora abantu aba bali wika to that level. So ngaranga kiro iburi ko murai turi gukira bakari bagori ya urike usoke wiki myagete ogosoka koromoke kwa chaka korke abantu bamino inki. So njo burai bwana abo chakete kinder primary muna so the school baby class yani for nursery ina to burai kuru class 1 baka form 4 akuna mali na nyakobanda bali murai geita monta o se class prefect o endo nebio na bere paka college paka burai waba sai kanisa andons abinalida. So trinko kanya ke kwarore cap kero no murai you chip in kwali chiwo so di chiwa sabantu so gente que tangana rojinga gap nero yabarai tochora mbali gukora abantu baito amendro muna batagete. Number 2 ya ngoromuno ngatena bo burai no murai no musai ngelinga ki ki nyingi abasai babuluri baga batacherunse liogiri abo ndiri kuwekana. So ntutegete omurai oranya ko barwanirira liogiri omusai liwekane kwali. So no murai liogiri ndi kuwekana onye turi gosoka no boremu osoke kuri ekero irrespective of where you come from no onye say no base no muraba taka ose family ne kere ntaka usibwati kenyo ayoko soka as an individual na naboko chago urureri ruburai usabe ko umusae no naboko chaka egento kebegente kenene. So you don't need to wait to be told, you go out you fit. So nakia tenga soka no musae kurwana abasae baminto banyona babuli eliogi abasae baminto banyona kribanya atake konyora like now opportunity nyinge chiresika nyinge sana turanse kukwanira bakamambi chegasi chobolemi chebiashara wakina basaya mbali go nyora because batabwate abasaya bamwe abako bagere bali bamete mechano baetere because abasaya muna into to etere mechane mengo sobra obuchao family levels to where we are. So we need to make people abasaya bane bategeta umuntu kubabwata basukiya kayuga bayikera banyo chinguru baba abantu. So na kike kanene kiagertenga de no sobrai so that I give youth hope nyaba sayo go semelinga obumo bwabo mpabwa to muntu ranya ko barwanira. Okay. Yes bona igeganga yago se agenda agene no kuranira abasaya se wodi yanyatiko. Agenda turi kurana abasaya boka abasaya part of the agenda. So agenda nene yane no murai neri ko enshwanga abantu baito bali bagwakekura banyori ngende value for their food. Okay. Value for their food dinagi umuntu kira hakire kura nabwata matumaini gete amatumaini ya yobwate ekura yiwakire amatumaini ya yu nko ikerni wale no muntu wachorire either asamaendero
either ese biashara either osobulemi either asa amasomo ebintu ebyonsi ngwikira nigubire n'omuntu wachorire ninde naye kora omusaye bono wachorire n'omusaye make sure kwa rwanerire abantu bali okunga less fortunate and bali baku disadvantage in the society abara abasaye abangina na person with disabilities bali tari konya chinguru choko irwanire bikabanyira abantu bakubandira so that's part of your mandate and part of your role munomo mweshimiwa ochorire inkeke ora tenene bosio wabanyatieko batina neke abakoreire nabo mobo marena nini saigire magendo kya anene kwanyari kwikirania biratatu. Yes, this wali ya sana kwa mbulsi. Twakura magendera mange. Magendera ande umeta magendera abantu bakonya bweka na magendera ya physical. Nga crosse para cross chindoche ai magendera naro konya atali yo muntu traso ekero. Magendera yaho ne muntu kolgichikura number 1 no go suguma omuntu oligeti ainda akora abantu gasia liba bamwete. Number 1. Okwenshwa ngaki onye kwa renga abantu bali mu achoriti mbara gasi make sure kwa bekire into tax kwa held accountable sigas bayo number 1. Number 2 make sure we kira abantu baino ange number ngikukira abantu baino ange kira bwata mechando kwa bekira ange kira babwate mechango kwa bekira ange kira babwate anything kiko ku social activities kwa bekange kwa babwate sia ese revo eri yago as a person. So nende bintu binde kwa make sure kwa korire kwa korire kwa create awareness kwa create sensation na abantu baino bamanyire nga ibintu mbiro binde bitekere banyore bataranyora because abaraye bachorire mbara barentera nende kwa batamedinga mbiroro so you make people aware kwa itana na kwa batenga bona abantu bamindu ne chiparantu ke konyora para to konyora standard nereye onye twaye nyore para etakere korosi wa ekere standard yeye onye para ya rosi weta bwati moro mwechi chertoro etabadiri karabati iko para taros na kiya orde ga kanwa onye echiro ya bete promostrale te miaka tano yari ina iri paka gindiri to bwate se county so enege kiya kenene umuntu kubuli chikuro mo sai make sure you are champion the rights of your people kwa rwanerire abantu baino banyorire libatara konyora baka abantu baino baronga ina kenepi umuntu chorete teri konyora aenae oraiwe gasonya onyare kwari kokara igento ibindi ngenjo kuba igora maiso baka ba revinto is not the way if you go bwene gokorwa and that's the big role which we have asa abantu una bali tolesko baturanyorekero ikiro nende ukonye ibintu bire bikepi kora nyakona na masomo make sure wa konyire nenge sai abana ngo bandi scholarship ese college yana mune abantu bari gusoma computer ngo ba scholarship 50% basoma nimbata bana kunyetie code bata restani 50 basoma computer abantu ba chi accountant ngo basomiande kure ward yanen na all round bali bata biboli chintakana na bali bakure ward yanen ngo bande school fees 50%. Muna sai basa ya nyete ward no mwanafunzi one basa ya nyekiro secondary ne mwanafunzi one nyete ko secondary no mwanafunzi one kiogo secondary mwanafunzi one so at least ward ngemaji secondary jiroro aba accountant baro na banafunzi bane kwa lebona ende itabasomete basomete school yane wosba ende to some school yane ende abantu mna abatri nkuba kani besa nyingi nkuba kani 50% that's a level which inanyare kwa reve nene mna sai ntu na abasaya aba no kwenisho kwa rosirie ekisasi kya guchi mutwe kira chiku kwinilti because tochi kwa bora emyaka yonse rosi abantu na kyo rosi abantu bae amasomo because amasomo nere weapon iranya konya umusaya irwanere because nabwateli bakali kurwane ikwanira ninji kimbwate skuru wikandwa nabasaya basome nikibale skuru ali konya ko bakorande mentorship yoborai batenga nabatenga lipakalire guchimutwa wikurwane mno musaya kokara tuju kunya kurwane ngakende yonse na utwa libakali kurwanira obo muntu na obo murayondo na ocho konya abantu bande ne bibinde nago tengo korango kwikanda abantu bande ange kira bwate mechando at least
every function ire se ward yani we can attend na abantu banyetiko na whatever every function church contribution amatanga bintu binde byonsi pibi go sire mwananchi we can attend imbororo be part of those things. Okay. Yes. Na ralia gwasugumire umwe msio nyalika wikira. Yes. Magendero. Alikuwa musugumire alikuwa te gose wate na no gusugumira. Yes. Na ralia yikira. Like now una nyetiko ward chiparanchi alengoro chinyingi. Yes. From the previous regimes. Sai twaja kora chipara. In fact chipara chitayenye kuigurwa sai nyetiko chego chinyinge sana. No nyetara according to perfection muna chipara nchiro chinde chire chi polling station chinde chitaigurwa na chituka siriko musomo chiguru. Number 2 ntoka siriko musumwa arosie amache. Amacha ya korosia nelinga at least every institution erege bwate secondary ne primary ose bwate ne kanisa itwara amache abekire goro ose gesima keremire enda abantu banyora amache. Number 2 chichiro abangina nyete kontranyora chiro ese ward chile chonsi pinyete kontranyora chiro tokento nyora chiro. Number 4 research centers duwa wole monyete kuburo bone ne butaka tukonyora research center ere prebe koro chini institution chibe koro ninguna go se bate kolanta show cannot bring that business up tuke nyore egente ke kurukira entra abasai banyore gasi ese word entro onye nyagitari entro onye KMTC ane gentu ke anya kokonya bananchi atla ganyindike kokonya bananchi continuously telimine gentu mine show go cha once ina iya kitanya kokonya bana usichire rosi woro go save facility ya mere ntoro usicho vichia serikali chile ntoro at least that what we want as a people. Obole mi abantu baminto banyati kuna abantu abale mi abakon nturanyora murai okubalentera chibese chobole mi doyo moisimi okubalentera chibreed chingia chingombe chibreed chingia bintu biba korobole mirek na muna chibando chingende ebintu binebyo chingeni turanyora abantu bakubalenta chibreed chingia enda abantu baito bakorobole mi wa kisasa telebole muri bakoro bogozimeka chinsaga chiri chinkoro banyora abantu bachi babasomye baba mbewe ngia yo korobole turanyora barayi bako to that level ebiasara barayi baito mbara school kesi biasara because chigasya keire abana abasai baito batari bakora biasara abibuli baito batakira bakora biasara niki bakora biasara etegete tonyore omuntu okurukwo umurayi kibazire county gane chinyinge cyokora biashara but abarayi bari kwanda bakiri kibese tubato weso fund youth fund county funds chitengire every ministry or every department utake munaye muno murayi ubwana abasai babo banyore kibese ki bachakire biashara. Yes. Kware inde kibachakire biashara mchibakonye nabangina barenkari banyore kibese aho chakire biashara batari kwira ni interest chibese ko grant o interest yako ni bayira ni sinini ebayira matuka mange bakore biashara abangina yego empowerment ke ku embagira abantu bawo enonye bawo tigambari go sabese ninga barayi to bwata bange bametenga abananchi noboko wenda uti so mwananchi mutaka na raya ebesa so tukonya kwembawo umuntu koroku mwembawa next round uji komosera kware so abantu bakoba kwembawa abantu because bametenga abantu kwembawa next round baganya kubase make people poor so that you can able to lead them diba ko make abantu baitegeme banyakurwanera barwanene sakubyawo barwanene abana babo necha miyende because kire kwembawa romungina kwembawa romosae kwemba kwa kore empowerment yo mwaka kwa konyire society necha mi at large. Yes. Okay. Ngwate babona mwasugumira umwe MC chiparo agachi. Yes. Amachi. Yes. Inki mutaikaranseramo munyale mu gukwa na liyo gilimo kugarando je mu amusugumiro ikiraniya yo anyale kawe ikiraniya yande ribaga mu kunya kumo yebiko chagana umurayi onye umuntu kagusuma makore gento ngo kenyarare tero kenyara kwal so takiro osoro gekora aibe komanyene kwal so that you give your way of doing it. Is like now the national government ya Kenya. We are pushing umurayi kwa Ruto akolegasi. No one to yoro muroi to kumatiangi. Tumweli bageli akolegasi. So ntoto geti konya ko tebya bantu ngibakolegasi.
onye gwachora muno murai tumete gasi yago you step aside so that abantu bali bamete gasi baigwe gasi okore gasi nakina chirira sabantu nabatebiringa ki bono ekeire esintegeire ngewe gasi mbakore gasi because nimete weakness yesere nimete abana inchi ese mechandere nimete lichibu eliogorie mechandeye ninchendi bwate ndio ndirieri konya abantu bago batwale chinguru cyo witegemea ne cyo kwirwanira ninde barwanira abantu bago banyorekire bamana kurwanira kore okay apart from chibara amache ebiashara empowerment chianda uti mkeke kenyi kabisa urarente ase wodi ya Nyatieko kitanya kwa kano ebinte binyi urarentera abantu baitu Nyatieko ne binge sana ebinte binge bitararento ase wodi like now abasaye bono twarure analog bya wing digital keto kwa digital abasaye baitu mbatege banyore the digital space digital hub banyore mna research center saja basaye baitu bakora chigasi online because most of the jobs are nowadays are online nake basaye bakora gasi online we go create a digital center what are well equipped systems what equipped frameworks basaye baitu banyara gukora igasi yabe online number 2 yes ebintu bitanya kurwa word nelinga baraibenge bachoriru baranyora egento clear kwa problem root cause of the problem why most people in our world are suffering mostly abasai and mostly abangina nge bantu bako chandekera nelinga ki mpabwati omurai uranya korora chi potential sia bantu baito cyo kuchitare talent kore abasaba baita bange bako kune talents abasaba baito bako bange bako kune skills abasaba baita bangu bako na akili nyingi ro bongo waime because batanyora omurai okonyara ku exploit ebinte bibabwato bongo waime I back into practical use kore so omurai okonyara ku identify omuntu ina wakonyara geto kiki omuntu nakanya konya sigiti omuntu nakanya gasigiti ke omuntu yanya ku identify onya kuligenjera na kyaba sayaba abarantu abane nanya kuba going to that level inde banya ku realizing they can able to use this for an economic aspect anya kurwanira anya aros chibese ose anya kurwanira akonya abantu bande ekyabara yabange bakweba because amura yo ametinga nje nyoro muntu para ansabe mu 50 wakitamenya ki omuntu uyu nanya akorega asiende ngao gotete kumwebe kubembes nabwate uweso nabwate potential gete yobongo bwae anya konya korasa bantu bange babwate ngende because burai ngende kine komusana ku identify as management skills eto go to diagnostic skills or conceptual skills so management abo jiro kaigo on ama again to kende ke bodira barai beito bakarero batranya kumanya enkelinga ki ayebro murai ochorire muromuna yo ochorire notekero bwatania abantu baho kiko bwatania nelinga obabwatanie nalikonya akoraisi okorega asiende nakiko bwatania abantu abaho babwatanie na maendero abantu baho babwatanie okubakorega equally abantu abange bachoriru muna ba MCA osaba aba governor konya ba kwachigasi chinsemo chirichi cyabaga chikura osinsemo chirichi sobo inde go consolidate chikura achibeke chibamo we bachisemo gete either kirava kagete ngana chiyama ndo chitanya komukora na benke bono muno muibuli kiroko bagenya meme seguro kwanyore nyama kwa ure nyama kwota ngo bagore mana bana meme seguro bata bana kiko bagenya meme seguro ku make sure ne bitori bibere teleko yo kwa bitori bitato yo kwa maega torekamo so aye buno murai make sure ngabanta ba monsipi of fili amaendero yes aba mate aba muino aba rogoro na ba center telito nyora burai na barai no murai tubate oito konyora ngachise munjiro chinde ajibegete gesunte kyo chibegete chise mejige sunte wono ukirete ndike kuroku abantu akuroku aba konyora abantu akuchako otwara sama strikes konyora abantu akuchako twara ndike kuroku resistance abantu akuchako resistance meyu kyo kwanda oro bakuogera so kyo kwanda oro bakuotegera osibako avoid because troba bakoregas so eta kemno murakire wachorire chinsemo chonsi bichiri chako chorire bakoregas
ita bakochorota usimba bakochorota nonye serikali yetu county na serikali yetu national government so already ntekyo mune ka serikali yetu county konyo chisemo chiri itomo chumbe usumwe MCA atari ko support ebintu nebikaga gukora nonye national government konyo muna for example ntumno mu yetu kebagendi konyo ngo murwani ale president ebintu nebiketo abinyori mura muna ba Chabet mura mu mweshimiwa muna Silvano Sosoro bali bale sensemo yabo okonyora nga babwate chipara babwate bintu because bakoroki bako support government neta kire abana ba bonsipi obabeke it with equal opportunity because amanta bonsi naba ekine kigento kende abara yokonyora bakoroki bakonyo bakokeba yes injiro ki asinkubulira iswali asenga ne wakwandira injiro kitora kuru muchando yo okora gukwingira ensemo gete singencho yo niga kongokoboko ekine ngende kioro umurai gukora umuchando oyo no gochora umurai wanjite abantu baye bonse ogochora umurai wanjite abantu baye bonse umurai abange bagochorwa mbali konyora batete gitikiro gweke osokonyora basukumino abantu osinkwisa nore muntu baje badenga ki aya konyora umurai badenga ki abantu baje bagakwanira bagante bingambulikiro you see itali yakobulia ngaba kamba baje bagaikiransa bagante ngambulikiro ekerogo itali kire kumeago choro umurai ori obwate riosa rioborai nene ke mwajo ri umurai obwate riosa rioborai ne ringo umurai yo wikatagira abantu kibategete nene umurai yo wikeka abantu ayanga bonsipi eke umurai achorire obwate riosa yaba nanchi ayamede nkabarogoro na bamate na bamuino bonsipi wikabakora amandra because abantu bonsi naba batangage chikura bagage chikura bonsi bakora amandra egente kebe tobwata barai ba sai umurai yakoregasi asivu ate toko koregasi enda umuntu tokomenya myaka myaka yonse kwari koregasi asivu mambi ko beroro so that kiwa korerero inkiwo chikunyorero kiwa ruo mambi inke bantu bajo kukunyorera so wakino nyoko koregasi ndo chikobera myaka menge nilio kokonya ngo kokore asigetega enda bantu beke brock inde bagwake chikuronya kobera matukama kora abantu bonse gasi so that ko kurwekero anyora ngo aketire gasi muna saibo no tukunyora murayo kurukwa Kibaki ese gasi ngi yakorete kwari ndikunyora Kibaki ese myaka bet 10 tukunyora Kibaki ese ama yakore asama yakore now Kibaki agatura Thika Road nejipara jiri atoyete atari ku specify okay economy kanyarosia amasomo free education tango free education Mount Kenya otika ugusiga abantu bonse bango free education so yeta kerenga ki okunyorwa esoko kora ebintu biwa koreta abantu bonse no yematia ikirango kirangore gas in fact gas nyinge akorete abantu akorete all round kenyingi mangi konyora abantu abange ba Mombasa bagusi bawapi bamwangire because akorete gas abantu bonse bakini kirogo sport some regions what region jinde igo you are not a leader you don't qualify ko umurai no muntu wanjite no mwibuli goku tata usema mama wanjita abana baebo mons okay because abanda bonsi pi na bago na banda bonsi pi bese chokore gasi telichiago bese chokore gasi ni che tax na banda bakurwa bonsi mbategere konyo amendera semukiole yes semukiole yobra umurai nchen wantam tinda kubulu wantam semukiole Jubilee c'est parti c'est parti and party ko support matia ichi party ko support matia probably Jubilee end okay inkubulira swali yes ngojoro kubuli ekirugo ku MCA yes na ndari abieka ulekia magia Jubilee usikoluzi go soize ko bu as a nomination no gendre go support Jubilee absolutely okay. Because Chikura is not a do or die. Chikura is not a do or die. Sometimes you may serve the interest because of the interest of the party positions or because of the interest on your national government. For example, the example kia. Kira boraye wa president Montoku Karonso. Champion cha mara mango chi bekere kana because of the interest of who
Raila because America Raila na bako nyakora na bwate diengia ninche Matiang'i. We are supporting Matiang'i. In fact, I can use even my resources to support Matiang'i, so that he make sure nga nintumna bagusi ekisabukia bagusi tuasikirwe na ekisabukia mugusi ntoko sikwa onye tole divided omugusi atakera abamo nendo ko bagwitwamo nkuringa kikura kitu cyonsi pya mugusi tomwe paka bonsi pitomwe, so that totenga kintu amwete chetu chigake. So that's what we want to do. Intubuna bagusi bonsi pito ibekamo ko support mumro itoko ku Matiang'i because na etobwate chikura kitu cyonsi pi ko chakira mwana muntu kire badrike manda sai bonsi pito mo chikura kitu totenga kitu achakire na 2 million 1 million abantu bonsi bari kando, so that never raisi konyo kuchikura kurasa asa unlike konyo ranki into bagusi ntura beka apa andi to divided also to desolate iko baraisi enemy weta katikati onya mura wa minto abako murwani bakonya ko bare side yende etoko bate nga maybe kibale side yende ba tango kama bale nili bata pameti nga ngombe ye jirani ewosi jinga kijene Jones ngombe ye jirani ndili yago ngombe yago nili watu mwa ko tejibasya ngombe ye jirani ewosi gusingira ko teba nga ngombe ye jirani ewosi marago na wera osi nero kama ngore emo ina mara chanyi ayo wako ne liswali ikiamigi ya Jubilee ni kyao. Yes, Jubilee ni kyao. Ikiamigi Jubilee is a national party ni kyao ngel kyo muntu ikiamigi Jubilee gose na wati ngombe yo monde ko simarko again to amangana party ya Jubilee is not an individual party. Omurai ikiamigi ni omurai we party no uru. Yes. But is no murai ndo una bono sai, for example Matiang'i go chukule president which sign deputy ngo chukwe wale party abe party leader, so tema go president, so there may think kikira party leader party ine ya Matiang'i kwari, so it's a national party. So no wonder naonyesha ikira tu ango abantu ba chetu bakora opinion polling party kiata gerema Matiang'i go bole bana bakamate nga chake go lige party yae abanda kamate bya kirete party ende bono. I really fail to understand. Okay. Umura yokuru kwa Matiang'i n'umuntu obete se Jubilee government with Jubilee vision, with the Jubilee manifesto. Why are you running away? Okay, chipati. There's a notion in Africa. Tiana eresa kego. Notion in Africa. Nga ukumuntu atwale party yae. America to bachi party renga. Ibere. Kuru miaka yonse to akimna nje kire America bachi party be. No esa itrofa to next round. Bare to muntu we party yewe. Wakini akotene party deri party ya goro across. So tutake turu sie bintebio bongo betu we chipati. Na okoje kure patikete o magu kero kyo o sojine party ya to magu sengete. Indikete ke kuro so ngo we to me. To manga we select or erect an individual with a track record, not a party. No wonder sai Kenya to baji party chine paka jinto meti paka Savina to baji party no tabuka no little yae kwali because someone that was a party engage ko ne party yae ina adumie ko negotiate to tegete to choro murai kulinkana na manifesto chi party chini chabe tribal kwenye party kete ne omugusi party tene ne yo mo gere party ende ne yo mo ruya no mukamba bono to create the tribal perception as abantu baito. Bono paka ikira se twango te paka Matenga chene kya mugusi ende abe package di nga ekini kyo mugusi. So mbia twa chitine party ya national wide ende to be kini otusiku mu package nga no muntu tribal mugusi it's a national party akubori kuroro. Yes, na abandu bate bakubamirira ngia makibara. Yes, aba wate bakubamirira ngia makibara wate ne bari nyomba yo munyane bagoseri ngia makibara dele ngenje bakonya ba we package ba tenga ese serikali eroro tele party ese serikali eroro ne party ya UDA bate tekonye kama para entrar bana njega maendeleo no kiki tuko experience abantu bamitunga ki kiroiro ribaga no murai ninde sai twanyorire oburai bwitu
onye kwa uliba uli kusavu serikali na kwa vera appointed from usigaiga make sure magendera yo korenta na sabantu bonse abagusi agusi tali say noka kwari because serikali ni yo mu Kenya tele serikali yo muntu gete individual tele serikali ya Ruto use serikali ya UDA ne serikali yo mu Kenya because tax ya bantu wakana tele abantu ba UDA boka tax ya bantu wakana na abakenya bonse oyo tokere so kyo kwa maendero tele specific place imwe kwa rolize kyo kwa maendero sekete specific places in Kisi we ba other specific places tele kwa maendero kwali bono so we have monopolized ya maendero to somebody bali bago support ya serikali bali bataka support ya serikali bali kwa maendero and to an extent we ba wana bantu baka bayakiri kuyake kubanga into tokame tokora bantu tamando bali bataka support serikali no bera muinabu kala ligeli abuga kwali into tigatora nyakora bantu bita maendero kwali bono ene bono ya beri to an extent we ba to streamline amandra gusi paka to some regions because abantu bataka support serikali baka bono ya bere attemptiri abantu bande bate go so ese framework gete ikoreli gete kyo kama kwali na inji tikana kama ke yo balenter na kama ke yo balenter which is not a practical thing because abantu ba minto ngoro gukwana at my capacity kikwa iruli bagali go save abantu bawo bonsi irrespective of their gender, race, tribe or where they come from. Okay. Tiangwe chida ikabira. Yes. Kwana na bananji wanyatieko. Abananji banyatieko ngentongo batebinga ngelinga ki na igure kirokeno. Kene igure kirokeno ni na ninde tayari kubakonya bibire bien mubate. Mato ikanze ninwe ji framework to ikanze ninwa all around negura marero ino negure simotegete mokonyo nde tayare ngo chande nende amachande yonsi ipi nyerusiora amagane biasara njiro muntu no accountant ni medra ki biasara byo ko kimedra ki mokonyo kibesa magane yobolemi njiro moleminde ni medra ki ngo korega siyo amagane jipara ene biremwa rebinge ndi tayari ko bali chiuli rebyo amangana ye opportunities ye chigasi opportunities che biashara I'm ready to take care amangana amasomo aina arona ale nkoro ya neme na amangana ye empowerment yabasaya abangina abagaka enere nkoro ya neme ibinde byonsi ipi nebintu biribinde byonsi bimurantebye ninde tayari tukasamo serikali yane na Russia na serikali kubwatania abantu bonsi ipi banyatieko na serikali kuwo munyatieko aina mandrongo gukora mandra abantu bonsi ipi bane bonsi ipi kuroro mate moino na moino ende ndere ko dispace montondo wenso ndere dispace ene ogeto se polling station gete tenga gete ko tenga gete nenga gete kura no kubeka abantu bane muna bana njina bengu muibolio ino na tatomino we can make sure nga abantu ba bonsi ipi njige yo kana basabe mongeli baga ngo sabero kobokoko inde kimwangeli baga nende ngosabanga nimba ikase angemo simole mo sina nyoro bole mamboro mbwate bokego monte ina kingo koroborai asante sana ya saba sisenie ene tayale umuro no mure mwale no umuro na tayale amasomo nimbwate mwasometie nimbwate kiregento kireta kireko murai asante sana asante yesi na gwikira kabu mwanchumo ligerelia no tugwikira umweli obumurubiri bwa basaye no burai gorende chikoraga chinsa isano na ibere ningirane ngo manyekionga asenchira yobengelitirane seras nyakonde nago sabiro twaru buligerelia buruya gusie bono na bukwegokia asogo